Chibai ule samosa ka siamdona maida gram zani ka mangdona chi ka tela ajuan fiante chan vevel ka nuaya ka tela nuai hian ri ma chuak tha a du dana in anglawa tel lo poina siam thei thawa ka cho pola gi fian ni ka tela maida gram zani a gi aya tela modal da te po man theya gi le maida te hi uluk dewin kan me polanga a me nan tui pa ngai ka manga tui lum pip pep te po man theya uluk dewin kan metanga atul dana zerin tui tlem te te in kan tel bel zelang maida hi tlema anem lampang deuh leken ka metanem lutuk si loin ka china nga minute som ni vel ka upang kan man mo deuh chuan a siam ngal thei thawa uphi chu du thu sa mania samosa thun tur bol lo vel kan siamang tel ka leya tel sa zira ka thaka zira mui that nuwa ai eng dhania powder chili powder le garam masala ka tela ka cho pola mei ka off ngala masala hi kan duangin asiam rem thei chana chum ka thaka chili powder hian ati thak ve seka atel lo theya alu chum ka met soma ka thaka alu le chana hi ain mil moi tok kan ti kan chopol don nia dhania chansin ka tela chi al tok tur ka tela ka chopola minute som ni ka upa alo nem sota ka siam nga lang ti hian lian vak lowin ka siama samosa kan du len le te dana zirin atiat hi chu kan siamanga pakhat hian samosa pahnih zel ka siamang ka siam tur bak zong hi ka china ka da a maida me sa hi a thei ram chuan minute som tal upila uple uplo hi chu adang lam lutuka pan lampang de uhlekin kanwaya chemin kazaya tihian in muthia manga cha dan tok po acharna tur tui ka in chopa maida a hian tihian tui ka ta a in char thadu zoka ka khora ka nem chara masala ka thun ngala atlanga tihian tui ka ta chuaka tihian ka met luta ka me bel boma hetia kan ti lo chan noi lam hi a hlai hloi zela a har lo lutuk in thiam tho chu ka ringa pakhathi kan siam le ang tui ka tat veka ka khora ka met char le a thade ulekin kan char don nia a chuak ve du thina masala tihian ka thun le a atlang zai zai a hian tihian tui ka tat le a ka met luta alaya hian ka met char le a hei tihian a ol sam lutuk akan na turtel ka lo chuang lo ka maida ka thaka zoite inarun phuan chuak ve de barbara tel hi asalawa amal te te in thirbela leng moi tok ka thakang tel sa kan thak chuan akor hi apuar du lutuka tel hi savak lo se kan chung hi chu arei ve deu reivak lo nuwa aron langa kalet vekanga mehi alai hol aya niam dewa kata a mei salutuka chuan akor min thasi lowin a ut a hlau oma viluluk hi angai ve reu lutuka kan chung hi arei ve dewa samosa hi chu achunga kan thun hi a min sa vek mani se atuam nai akor hi
min that ve angaya. Vil uluk angai vere ulutuk hetia aronga in thak nu phei chuan na ut ma to a. Arong hi ka du tok viawa hei aya tak po ina chuan theya. Tel sa hian ke minati takle sotanga. Marchapui ka zai kaka samosa nen me tur kakang ngalang. Mi hi alai hol ayat niam dewa kada a. Kan duang takin kan kang mindon niya. Asing aya marchapui ro te po akan theya hetiang tho hian ain mil ve vea. Marcha hian chi ka ala. Pakati kan pel chinange. Maida hi gine na kan me wangin na kor hi aram lawa angot sat maya atoy re ulutuk. Kachenel min clear sa kawangin kalome.